Shona, nos ta preparando pa Tata di Crianza, diesnuebe y binti di augustus na Aruba. Anto mi ta hunto cu Edion Boy, e tambe ta un dje grandinan den elenco di Pachi Damon. Anto nos ta aki pa bisa bo cu e lo ta na Aruba dia diesnuebe y binti di augustus. Edion, con a bay y conta Aruba con prepara nan mester ta Pa e dos fechanan aki, un djasabra, un djadumingo, den Kas di Kultura. Bon, na promé lugá, Speed, un plaser di tin bo na Kòrsou. A ta un plaser pa ta den bo 24 ora dot com ku bo televidentenan. Asé, Tata Tata di Kriansa, Tata di Kriansa ta un obra basá riba kosnan realístiko. Un mama ku ta viuda ku ta duna bai purba atrobe, anto e ta bai drenta ku un meneer, anto e meneer aki ta ègt habusá di su konfiansa. Ke men hasi kosnan deskabeyá den su kas ku bo no imaginá bo. Ke men ta kohe ku bo tin ku bin wak pa bo kurpa ku e kepa vèl pa bo bisa, ya abo ku ta bo so, bo ta pensa dos tres be promé bo hasié pero ta kohe fafelu. Awor kiko bo ròl ta? Pasobra na dado momento bo bai segun nan e yu dje señora, esta e yu di kriansa, su kabenta bon. Sí, pasobra e tata di kriansa ta hinka ku e kèns den e mama su kabes ku e yu no ta bon mentalmente. Anto nan ta bin serka mi, ami ta un gai simpel ku ta drecha kòmpiuter ku koren, pero nan ta aserka mi pa mi yuda nan den nan proseso pa saka e demoño fo'i dje mucha. Anto ora mi ta drenta mi ròl di un bruho, un bruho ku ta bai saka e demoño for di mucha ku aha e mucha no tin nada den dje, ke men ta gewoon e tata ta ta pone e mama kere ku e yu ta mira kos. I na final e bèrdat ta sali. Semper. E bèrdat semper ta sali na kla. Anto Favelo, ke men ta diesnuebe ku binti to? Diesnuebe ku binti di ougùstus Kas di Kultura. Bin pa bo wak tati kriansa, bo ku bo ta ku e rel. Señornan, buska bo ticket na Citgo Boulevard, Citgo Esso-ville pa bo no keda afó pasobra e komedia aki ta bai bolter Kas di Kultura manera semper Pachi Damon ku su komedianan i Edion Boy tambe, el bruho di e komedia Tata di Kriansa.